Wayqe panaykuna, allin p'unchay kachun qankunapaq. Distrito San Salvador, Comunidad Siusa, Institución Educativa Señor Justo Jes, chaymanta pacha aparichimuyki kay sumaq harawita iñapaykuytawan. Nuqaq sutiymi Sonalí Curosayco, pseudonimiytaqmi Mama y Mama Kia. Hatun t'aqayninpin harawiypaq nin, Munakusqay ayllu. Chhaynatataq nin, Ancha kusikuymi Qosqomanta noqayku runakunapaq raymichikuyniyki p'unchaypi Yapayku k'umuykuspa ñapaykamuykiku tukuy sunquykuwan. Kunkaykuta kicharispa qaparimuyku, Kawsachun Qosqo! nispa. Pitaq noqaykuta ch'innichiwankuman? Manan kay onqoy coronavirus nisqapas ch'innichiwanqakuchu. Noqayku allin kallpasapa runa kasqaykurayku. Allinta qhawariychis, ñawkichista kichariychis. Chaymi Qosqo llaqtay sumaq k'anchashaq llaqta, Inka taytaspa tiyasqan llaqta. K'uchukunin, kusikunin Qosqo llaqtamanta kaspa. Chaymi chay sumaq harawita apachimuyki tukuy sonqoywan. Llapanchis qaparisunchis